Nakal amada atangsu chatnaba sem saba loirakle chatnabagi matam asum naksilakle atangi thamoidi langtaknaba khoirang khoisaunabana pikthalakle atangna baba hantak changlaga karam kanda mu thoklaktoino loyana changba phau changdri tholakpagi wari hana tawrakle na atangna 12 loiraga changladi fadawni loyana chapmanai ko 12 loidrasu atangna tandi he ada lairudoise loyana karigi tandawriba nang kaka sundargi machanupa dusu nangga punna tamdawribani haidudi atangna adoisu machindu tumthoklaga atang mathakta karai santlengi kada haifet yengi santlensu college chatnaba loisinduna lairami atangna fat hekta faujilaga santlenbu tunglomdagi fat konchili santlensu khangpre khangladuna mamaidu laithorai santlena huran basidi khangmu khangine kai sagena irang haurin se hando se atangbu inthoi atangna o nang jathokena irang haurine asi haiduna amu fat konsinge tawi santlena as torakanu ba hainade atangna hainade kai nawana konbabu masam hana santlena haidai thojo indomcha karakdadi farak tanani ko santlengi famungda famlaga sor sangna hondoklaga atangna ha itei naw hek oiramadi nungai dawba santlen mamitu pairab yenglai magi mityeng aduda atangdu tabli changlaklaga nokfe tawraga santlengi nakong mayada atangna nangi adugi mityengdo adudane aini yam chaklise santlena atangbu amuksu inthoi santlena hando he karino nakong mayasida hainade nakonga maring chaline asi haiduna mamaidu fat ondhoklaga nakonga du hotli nakong hotna amuksu haidai santlena atang thado manghanaga nungai tabani chaloba ipapa khaleba atangna nungsina badabu asuwana bra mi ataisu sumai wana jala santlena matang sati nangna nakok thadarido atangna nangna marol ama romance kita tawge tawbosida thabat hekta khalai santlena nangi romance to matang yam sadaba atangna kaida sadriba santlena yongda atangna khara lairadi ai sakhrani nang nungai hoko chatringai sida romance tawbosida nangna asuk yam yaningdrisu kaigino me santlena matang matam leiko thabak tawbada chatawrabani kenase hainabu indomcha kakaki mamangda kenase haibro atangna nangna wangang base ai khumfamga khangdemi santlena se maramokpani chalo aishu loire thengkhrani ba atangna nang chalo ai tumjauge sida santlena karana syam nganglisibu kaigino nangna atangna adudi thindigi yabra santlena thinbiranu ki mina sirandurana mukhanakhin itomta chasakhi atangna adoidi ai tumme asi haiduna atang santlengi phamungda hajupka chingkhatuna tumkhre santlen makhwanga melaga as karanyam taiduko atang nangse hogolome indomja hoi changlakpati soidana sinaba tareme santlena kudang paiduna chingi atangsu chinglido chatanaba kanna muktana lay anido chingnaringai tunglomdagi ritana santlen mamit mana sap yungkre atangi kudangda pairambadu fat thadoi wakhalda khalai aigi numit sure haiduna atangsu lawai satle masu wakhalda khalai huran bagi tarani mapugi nongma numit sure do ngasidi anidugi matauda khitang ngaglapti tawi ritasu adubu wakhal phattabadi karishu khankhide rita tablap changsilai ritana atang nangdi nachegi phamungduda kaidawriba santlengi mihul lawai lutonda hulle machindasu ishorbu sholi mamit lauthoklaga atangna
kari paukhum pirakpa ngairi. Atangna noigi nachanupi achanbise asigi phone se amta waigi haiba sungya yade. Aisu I kadana pidradi magi kasidegi thoklaroi haina hek tumsinbani. Mihulgadi chenga chengum naribani adubu kaishu tawdaba saduna kumlai. Atangi paukhumda Santlen masadu khangyang yang bagum tawjai. Thangnaba mikupta Ritada amuk mamitto lauthoktuna kari amuk khumlakpa haiduna yengli. Ritana nangna nacheda yetpase yelida ko imagi bungo nangi phone leina leina nasigi phone se kari gi laudoino ha misu thabak chathokpada phone do pudradi nungai roi. Ritana irenjana khumlakpasida Santlen masadu ne hekta jai nakanda onthokuna mathanta sor hondokjai. Atangsu saujinadanaga tawrai. Atangna yazare ngakta waigi tawbasida amana piningdabaga amana paheningdabaga chapmanakhre ko aida thoksakhrage. Asi haiduna atang saujinnaraduna parap thoki. Santlen gi kagi thongjin hek yaubaga jinbalda mathanta momo nokjai. Atang thokibaga Ritana atangna chatkibado yenglaga kainege masi angangside. Santlenda amuk onsilli bema chak thibiramlabani chathokru laone. Santlena oindomcha Ritana lauko. Rita thokibaga Santlen mathanta humai fatfat humi. Ainiko cheramda net point hek tawradana masigi angang soinawase masina tholingatani mase ha. Nong mahauki nini hauki Santlensu graduate loire. Matamna asum leptana chatpana thamoyanina yauhaningdaba numisu yaurakle. Atang hayeng changlani haibagi numidang duni. Loyana hai mama nang jaktubu loidribrane. Ritana o chakpudi loire chak chadringaida pudauba potsingse packing tahobane loire chathoknaba tawrasi. Humang taba makhai Santlensu atangna hayeng chatpada punaba pochai mayamdo loisilli. Ngaihaki matung chak chanaba haiduna chak thire. Loyasu changlaktuna famlare. Atangna us ironbasidi ubada tinbu chummi he. Ritana nokfe tawraga charo kuiramlani yumda chak chadaba chatawrena amana amuk chakau amana amuk kau. Atang chak tu chingsillaga chaba hawi. Mayognabada Santlen family. Hayeng haiba numit ase yaurakani khanbada Santlen ki thamoi laiman oire. Chak tu icha chadre siktuna leire. Madu ubada Ritana kaidore bema chak chadradi hainingdaba minok noktuna. Santlena kaishu tawdi nomcha. Karen phaunariba tangdi Santlen gi matauda nungaitaba pokli. Loyana chak chana handak thin pasidana ai chatle exam loibagi lawba lakpadadi namaga nachegane aikhoi pulap lakpa tare lam koibasu oina. Ritana aidi handak se chatpu chaninglibani ada bema mathanta lehauba nungairoi haina tawbani. Loyana matam yam leirida. Atangsu Santlensu chak amata ningthi nungaina chadre. Chak tokle hayeng pugadaba pochai atangi mafi marol pulap complete loisinba loiduna thamle. Atangdi tumlani haiduna mathakta kakhatkre. Santlensu atangi mafi marol loisinbiramlaga mathakta karai. Ngasigi numitse Santlen gi pukning yamna nungsiba haibado oirare. Kadu thong lonsilli thong lolaga thongduda ngathaduna ngaihak lepi. Mamitsu kupte haifet wakhal khanduna lei. Wakhal khallingai message ki ringtone amana Santlen gi wakhal adubu thugairari. Phamungda famduna message yengi. Message ki warol mathakta karo ai ngaire. Atangi message oirambaduda hainaruba tawdana jinbaldu mathanta momon nokjarai. Kangkhal tharamle fiandagi fi khara thaba ma iladuna kagi mai muthatle thongdu ngasillaga. Mahausagi atang amadi makhoi anigi nungsi wari chikloknafam khwaigi mathak thangba floor duda tabli karai. Ugi sofa ma thabaduda atang
tung onthoktuna famduna leirammi. Santlen tapna jangsinduna atanggi manakta famthei. Mana hek fambaga atangsu yenglai. Santlen nokfe tausilli. Halladuna atangsu noklaga Santlengi tanaurabi kusa adubu jejet paisili. Makhoi animag wala na matangangde tumin-tumina family. Atangi makhut yetuna Santlenbu tunglomdagi haifet koli. Santlen su atang na kolakpaduda atangda haifet yenglaga atangi pambomda nungsina nga thay. Thapan khalakpagi musi-musi ngaliba thabalgi mangalakta Santlengi maithongsu mami sami urari. Santlengi khazaida nungsina haifet nanbi machoi tariba samlang adubu paiboi nanboi tauduna sanari. Atangna ngasigi ahingse haukhini loikhini khanbada pukningse asuki matik langtaknaye. Atangi mabukwaida haifet konchili Santlensu aduga tablapna nungsiba khonjel amada. Santlena eigi thamoi sisu asuki matik ibaiba pogle. Atang nanga lapnarani khanbada ngasidi eigi thamoi se khangson sontarakpagum tawi. Adubu nangna chatawribase ibanigi tungi yaifanabani ko khallaga ei wakhalse fathazaribani. Atangna ayuki numidangi toina message thanasiko hek sangbaga video call tawrake nangi nungsiba maithongse numit khudingi unaba. Santlena aishu nanga pau phongnatradi leiba ngamgadaba mandi atang. Khonjel gadu khara nigli tawrakli. Santlena atang ei wakhalse haifam tofam khangdi. Ei nangbu yam nungsiye aise ngauraga chatura male. Asi hairaga kapladuna atangbu hena chetna konchilli. Santlengi mataududa atangsu thamoiga pungpet pethakre. Santlenbu chetna mathanungda konchilli. Atangna mikhubi kapkanuse ibani punsigi lapnara dawsunate nangna adumain tawradi ai karamna chatkani se kapkanuse. Asi haiduna atangna Santlengi khuraba misna anidagi chendharakliba pirang adubu makhutna teithokpiraduna Santlenbu nungsina chadawa makhai yengi. Santlensu yenglai mitka michanare. Ngasidi Santlensu ikai ki faudre munna adumak atangbu yengduna lay. Maithong anidu tapna naksinnarakle. Atangi tinbalna Santlengi tinbalda tapna nungsina thamlare. Santlen ngaihaktangdi gyan mangi handokpadi handokte tumina adumaglay. Ikaiba phaurakpanara karino mamit anido tapna usinkhirami. Lengli paliba pumnamak tuminna leptuna makhoi anigi nuksinababu kalakna yengli. Mitik miraw khol tadraba ahing ase makhoi anigi khwaidagi mamal yamlaba ahing ama haibado oirakle. Ngaihaki matung atangsu bab khangta tarakladuna fat thadoi. Ikaiboy kaiboy mamaidu leithoi. Santlensu adu mangai ikairaduna mamaidu leithoi. Ngaihak amuk tumina leithoknaduna leikhre. Santlena wari haurakduna achikpa adubu thugairari. Santlena thengle changlasira. Atangna amuksu tunglomdagi Santlenbu konsilli. Santlena ilakhiba phi adu makhoi ani pulap inminnare. Atangna mikhubi ngasidi tumlagumse. Santlena kaigi. Atangna amukka hena Santlenbu chena konsilli. Atangna sahi amagi matungdane asumna amu ibanina nungsinana laiminaba fangdose. Sahi ama kaise yam sanglaba matamne kharata nate sangdose. Aduna ngasi aroiba numisimadi lemna manghalagumse. Santlena atangna tumose asi haiduna iliba figadu haifet inchiladuna atangi pambomda nungsina monkhangna haladuna Santlenbu tumhalli. Nungsina amu Santlengi makokta chupladuna
atangsu ngatharai nusibagi mathanungdabu laikhrabadi sangsar-sida akiba karisu faukhidare Santlen gi thamoida atangna mikap tholakpa matamdadi amam angan sinaramle pambomda ngathaduna tumhauba Santlen su mikap tholakpada tampakta oina monkhangnaramle isi sina tumli Santlen di ningaidana tumli bi Santlen bu nokhe tawna yenglaga makokta nungsina nanthabi pung yengluba matamdadi manga taramle mama hoi khangarakpa tare haiduna atangna mikhubi khumdi khumlakte mamittudi fagli pangthorakli Santlen atangna amu makha darai hogolose pung manga dagadore ima hoi hogolamani Santlen na uiri hogatlaga khumlai ngarang ibani sida sum ahing lekhrabo atangna ahing ama tumlubada ngarang sanakiba wari loina kawkhraba hakam chelaga Santlena kawde he atangna hogolo kumo hainaringai atangi fonda mamagi call lai atangna ima phone tawre chalo kumo mangak tu nom laga nokfe tawna kumkhre Santlen ma kumkhibaga atang phone du paikhatli atangna hello Ritana hello nate hogolo thingin he atangna hoi atangsu machin maya sengdoklaga breakfast launaba kumtharai makhoi pulap kitchen da cha thakli loyana cha thakna mama chak to purap thongdo ko pung 13 gi flight ni Ritana hoida chak ising sa thokladuna atangsu chatnaba loisinba haukhre loyasu loisinkhre Santlen gi pukning wakhaldi asum sontharakli atangsu chap manai magi kada dress up tawri haijabagi wani wakhaldi iranglang bagum tawri Santlen bu thadoktuna chatlani khanbada thamoida hena chaina pibagum thoklari phone puthoktuna Santlen da message thai mikhubi aigi kada amta jango Santlen changlakpa kauba laite asomdana Rita laibagi Santlen su atangi manakta changlakpa kire atangna marolama message manam thajilai loyana mama pungse thengkrani nawbodo loiba amta yenglu chone phone su jate Ritana hoi moi pabu asi haiduna Rita su gari thobinaba thangnabagida angang ama kauba chakhirami Rita thokibaga Santlen su mathakta karakli juba metuna makhong yanthaduna hamungda famlami atang Santlen changlakpa ubada yenglai nokfe tawna thongdu haifet ngachilaga atangi manakta changlaktuna famthai yengkhiba amada adumak mityeng thamli atang Santlena kakhibadi kuire hojik fawba dress set paloiramdisina kamai tawbano atang paukhum pide mamit tama yenglai Santlen gi makhuta tapna paisilai atangna ngasidagi ibani lapnaba haibado oigadawre ko Santlen khumde atangna amu makha tarai atangna ai chatkhrasu nang fajana layuko Santlen mamaidu leithoktuna lei atangna mamaidu onsilhalai atangna se somdo onsilao se mamai macha nungsibase hayeng daidi uba phanglaroine asi haiduna Santlen gi thon lauba khajai anidu siktatli Santlena us thado ngayeba Santlen su thamoi kairibani adubu magi nungaitabase uthoklabadi atangna amughena nungaikraroi khanduna pumnamak lotuna thamjaribani atangna ai chakhidawrena nangdi yam harawba male Santlena kadaida maliba atangna aigi wakhalna oiramba tare mikhuvi aise haifam tawfam yam khangde chatkadawriba khongchat ase nanga punna chatminadawba oiramladi ai kayam nungairamgani nangbu thanamlaga khongse thangdoktuna chatpa ngamgadaba mandiye lapna khidawre khanglagana hena nangbu nushirakle
ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯇꯝꯃꯣ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯜꯂꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯂꯦꯞꯄꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯜ ꯅꯣꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯀꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨ ꯀꯨꯟꯇꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯛꯏ ꯑꯇꯥꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯗ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯍꯦꯜꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯌꯦ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯅ ꯇꯞꯂꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯇꯥꯡ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯥꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯒꯦ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯣꯈꯣꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯤ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯜꯂꯤ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯁꯦ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯑꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯎꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯅꯔꯅꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯒꯤ ꯇꯉꯥꯡ ꯇꯉꯥꯡꯂꯕꯤ ꯈꯖꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯕꯨ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯧꯕꯒ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯎꯀꯣ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟ ꯑꯇꯥꯡꯁꯨ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯇꯥꯡꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯅꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯅꯝꯒꯁꯨ ꯅꯝꯕꯤꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯃꯥ ꯕꯦꯝꯃꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯇꯥꯡꯁꯨ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯟꯁꯨ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯁꯦꯐ ꯖꯔꯅꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯇꯥꯡꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯇꯥꯡ ꯁꯤꯂꯣꯡꯗ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯡ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯥꯡꯁꯨ ꯁꯤꯂꯣꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯖꯤꯅꯥ ꯏꯇꯩ ꯍꯣꯏ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦꯗꯅ ꯏꯁ ꯑꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯖꯩꯅꯦ ꯈꯨꯆꯥꯎ ꯂꯥꯛꯆꯥꯎꯁꯦ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩꯒꯁꯤ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯦ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯖꯤꯅꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯦꯠꯄ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔ ꯑꯦꯗꯃꯤꯁꯟꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯦꯛꯁ ꯃꯟꯊꯀꯤ ꯐꯥꯔꯁ ꯋꯤꯛꯇꯒꯤ ꯁꯦꯁꯟ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯀꯦꯅꯦ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯞꯇꯦꯗ ꯇꯥꯃꯣ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯃꯤꯅꯤꯠ 10ꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯆꯪꯉꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯗ꯭ꯔꯣꯌꯤꯡ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟ ꯃꯦꯠꯂꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯡꯂꯕꯒ ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ